Imayna llaqtamansis imayna kakusankichis no walejlla kasani. Watejman kutimuni kanalman. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlamusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan qhawarikusun kay grupo Aullagas nisqata. Entonces kay periodicota ñawirikusun imatachus niwasun kay grupomanta. Chantapis parlarisaqraq castellano qallupi runa masinchista. Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Hoy otra vez en el canal. Ustedes ya saben que les hablo desde España, mi nombre es Maggie. Hoy vamos a ver al grupo Aullagas. Vamos a leer este artículo, no tiene una biografía en Wikipedia ni en otra parte, solamente el artículo más así actual he encontrado Potosí, martes 7 de septiembre del 2021. Entonces vamos a ver, dice, el grupo folclórico Aullagas celebra su 10º aniversario. La agrupación folclórica potosina Aullagas festejará su 10º aniversario de creación con un concierto que se desarrollará esta noche en el Teatro Cuarto Centenario a partir de las 19 horas. A ver qué más dice, a ver, Juan José y Wilson Aguirre, miembros de la agrupación, informaron que el grupo nació el 25 de mayo del 2005 y poco después se dedicaron a las actividades musicales con más frecuencia. Dijeron que en los 10 años lograron producir 5 discos con canciones que fueron del agrado de la población. Los títulos de los discos: Ciudad del Diablo, Rayito de Luna, Funeral de la Tierra, Matracas de Oro y Mar para Bolivia. Informaron que tienen muchos más que están listas para llevarlos al disco. Esta es una, no sé, un breve, o sea, una biografía muy cortita, ¿no? Como sería un artículo, como se puede decir. Si alguien sabe más de este grupo, me gustaría que comenten en la caja de comentarios. Así yo también poder enterarme un poquito más de este grupo. Aullagas es un pueblo de un centro minero. Si no estoy mal, no sé si es por eso que se han puesto Aullagas el nombre, no tengo idea, pero me gustaría, si ustedes saben, comentar ahí abajo, ¿no? Qankunapas llaqtamansi imatachus ña kay grupoman yachankichis, qhalqarimunkichisman kay caja comentarios, noqataq ñawirisaq chanta umaypi hap'ikusaq sumaqta imatachus ñawirisqayta. Kunan video qhawarikusun. Ahora vamos a ver el vídeo de Aullagas, dice Lloro Salai. Ninman waqani Salai nispay chayta uyarikusunkuna. Uy, uy, parece que va a ser cortavenas este vídeo. Jalampiendo al estilo de Wilson Aullagas. Lloro por tu amor, lloro por tu querer, sufro por tu traición, bebo porque me duele. Lloro por tu amor, lloro por tu querer, sufro por tu traición, bebo porque me duele. ¿Qué puedo hacer si pasita, si con traición me pagaste? ¿Qué puedo hacer si pasita, si con traición me pagaste? Lloro por ti, maldita. Bueno, como siempre nos traen el problema, ¿no? En los vídeos. Lo que yo puedo decir es que todos hemos pasado por esa etapa de dolor, de engaño, de todo. Pero como siempre les he dicho, hay que ir buscando la solución, no quedarnos ahí en el problema. Como hemos visto, el joven al inicio estaba bebiendo y llorando. Es una forma de desahogarse, pero llorar está bien. Hacer esto Un día puede estar bien, porque de nada sirve que al otro día lo hagas lo mismo, porque después cuando te vuelves sobrio vas a volver a recordar lo mismo. Entonces no merece la pena perder la energía, perder tu tiempo, porque tu tiempo pasa y nadie no vas a poder recuperar. Lo que puedo decir es trabajemos en el apego. Yo, como no sé si han visto en el vídeo anterior, tengo apego a mi país y es por eso que lloro, a mi llajta tengo apego, tengo recuerdos muy bonitos de mi niñez, es por eso que tengo ese apego. Si no tuviera ese apego no estaría llorando. ¿Me entienden a qué me refiero? Entonces hay que trabajar un poquito más en el apego. Yo también tengo que trabajar un poquito más porque se sufre. No, no, o sea, no, no es algo que se borra de un día para otro. Lleva años. Y cuando estás enamorado, lo mejor que puedes hacer es olvidar solo, sin buscar a otra persona que te haga olvidar. No es bueno, porque no está siendo con un corazón sincero, está siendo con un corazón que pertenece todavía a otra persona. Y es lo único que les puedo decir, vayan con un corazón sano a empezar una relación. Porque al empezar otra relación lo que pueden llevar los mismos problemas que tenían con la otra persona en esa relación, y eso no es bueno. No gané ni llajtamasis. Kay chico ari sufrisan, primer video pi imaynatachus waqan, parejansina waj runawan engañan, pero no gané ni cosa waqanayki, pero mana kosachu tomanayki alcoholta, porque huk día tomankiman, iskay día ya, pero chantas sanuyaytawan yuyarillankitaq, entonces watimantachu machanki, entonces watimantachu días enteros tachu machanki, mana kosachu ari. Tiempollaykita pierdekunki, chantapis cuerpoyki débil tukuy ima, entonces ma kosachu. Noqa nini trabajananchis tiyan chay problemanchispi, mana qhipakunachu ñawpaqman rina tiyan. Chantapis nini no imaynatachus sufrini munakusqayrayku llaqtaymanta ari, noqa chaypi trabajanay tiyan, mana waqanayñachu tiyan kay hatun viejaña kani waqanaypaq, pero a veces waqakun, pero wajina munakuy noqaypata, qankun uqtaq munakun warmi wajinataq, entonces chaypi trabajana tiyan, qunqana tiyan. Chantapis amapis nimatapis ruwaychischu, pichus warmi o qhari engañasunkichis chay dejaychis, ama tiempoykichischu, tiempoykichista pierdeychischu. Imarayku, porque mana chayta imaniyman, a ver, ma sirvinchu, qhasilla tiempollayki pierdenki, imatapis ruwankiman chay tiempowan ñawpaqman rinaykipaq. Entonces ama chayta ruwaychischu, chantapis nini ama waj warmi mask'aychischu ni waj qharitapis, porque niraj sunquyki sanuyanchu, sunquykipi waj warmiraj, waj qhariraj. Entonces waj warmiwan o waj qhariwan qallarinkiman chayri ma kusachu, porque mana munakunkichu. Ichapis chay runa o chay warmi munakusunman de verdad, pero qan ma munankichu, entonces ma chayta ruwanachu. Entonces qhawarinallapuni imatachus rikuchimuwasun video. ¿Qué momento te conocí? Maldita suerte. Te quiero. ¿Qué puedo hacer si pasita? Si con traición me pagaste. ¿Qué puedo hacer si pasita? Si con traición me pagaste. Dedicado a mi querido Norte Potosí. Me voy llorando. Ojalá te acuerdes algún día. ¿Han visto en el video lo que le hace la chica? Es como decir, tú no tienes dinero, ¿no? Que no sirves pa' nada, es como pa' decir que estuviera por interés nomás la mujer. Ay, si se cambiara los papeles, ¿qué tal fuese? Yo siempre pienso en igualdad, nunca apoyo ni a una mujer ni a un hombre, siempre neutral. Tanto la mujer como el hombre tiene que ser independiente, me refiero emocionalmente, económicamente, todo. Hoy en día, no sé si antiguamente todas las mamás enseñaban a que busquen un hombre con dinero, nunca han enseñado a que sean independientes, no porque dependan de un hombre, sino sean independientes por cualquier cosa. Porque están confundiendo eso de ser independiente y decir que hay que buscar un hombre mejor. No se trata de ser el amor, el amor no sabe si el hombre tiene dinero o la mujer tiene dinero, no sabe de eso. Cuando te enamoras, te enamoras, no se fija los bolsillos, no se fija. Entonces uno tiene que ser independiente como persona, porque si no es porque te quieras creer más que un hombre ni te quieras creer más que una mujer. Eso yo pienso, porque suponte una mujer independiente se case con un hombre y un hombre sea capaz de darle todo, le dice tú te dedicas a criar los hijos para que nuestros hijos estén bien. Se ponen de acuerdo. Supongamos eso. Pasa un tiempo, lo que sea, y dice, bueno, nos vamos a separar. Y hay muchas mujeres, como se han acostumbrado y no saben hacer nada, piensan que no, que se van a morir, que no sé qué, hacen todo un show. Y también un hombre cuando pasa lo mismo. Pero yo digo, si sabe hacer, si tiene una profesión, puede salir adelante. Aunque no tenga una profesión, sabe cocinar, sabe limpiarse, sabe hacer eso, todo eso puede hacer en otra casa. Puede trabajar de limpiando casas, y oficinas, cocinando. Hay muchas cosas, solamente que en la mujer, tanto como el hombre, nos encerramos en eso de independiente, de tantas tonterías que yo escucho, pero para mí no es eso el amor. Aquellas mujeres que solamente buscan dinero, yo siendo el hombre, yo trabaja, hijita, yo también me gano el pan del día. Y también diría que tanto hombre como mujer tiene que aprender a hacer de todo, no solamente porque es mujer tiene que aprender a cocinar, a lavar, a tal. No, el hombre también, porque así no sea dependiente de una mujer. A eso me refiero. Noqani llaqta mas kay warmi nin ma qolqayki kanchu, porque videopi hina nin, tanqarpani ma qolqayki kanchu, saqarpani, mana qanwan tukusaq nin chay, ma ninchu, pero ma hina warmi kanachu. Warmiqa yachana tiyan llank'ayta, yachana tiyan imamatapis llank'ay, amapis profesional kaychu, yachanayki tiyan. Qan tantakunkiman huk runa qolqellawan, ma kosachu, acaso qolqenwanchu puñukunki, qolqenwanchu much'akunki, qolqenwanchu ima, mana, Ichapis wawayuq chay runa nisunkiman wawata munani, qanri qolqenrayku qan ma munankichu, ma hinachu, mana phullanachu munakuywan, mana. Qan warmi hina llank'anayki tiyan, qharipis qhari hina llank'anan tiyan, qharipis yachanan tiyan wayk'uyta, tukuy ima ruwanay yachan kikin warmi. Entonces, cosa kanman chay. Chayllani riykichisman, noqa mana noqaman gustawanchu ni qhari ni warmi interesasqa ma gustawanchu. Mana kosachu, porque ni pi o qan wawayki kanman, qanpawa, a ver, ejemplo, noqaypa waway kanman qhari. Mana noqaman gustawanmanchu uj warmi qolqenrayku munakunanta. O warmi waway kikillantaj kanman, mana, mal cosachu. Entonces, piensa, sumaj umachakuytawan ñawpajman rinanchis tiyan wawasninchiswan. A ver, uyarina imapichus tukukonqa. Ay, qué pena. Yo no quisiera ver ni a hombre ni a mujer así en ese estado. Me duele mucho. No sé por qué, a mí no me gustaría. Ahí terminó el vídeo, sin más que ver, porque yo creo que ya no podemos ver más. Entonces, hasta aquí nomás, gente. Ya nos veremos en el próximo vídeo. Si ustedes quieren ver un vídeo en específico, pueden comentar, pedir, y con mucho gusto vamos a verlo. También invitar a aquella gente que le gusta de nuestro folclore, de nuestra música, que se acerquen, no hay ningún problema. Nosotros estamos aquí en este canal abiertos a todas las culturas, porque a mí me gusta y supongo que a las personas que también están suscritas en este canal también les gusta otras canciones, no siempre de nuestro país, también pueden pedir de otro país, no hay ningún problema. Lo importante es aprender de otras culturas, conocer sus canciones, qué nos transmiten, porque ya les he dicho anteriormente que la canción es un lenguaje universal que nos llega al corazón, eso es lo importante. Bueno, llaqtamasis kaykamalla. Qankunapis ima videotachu qhawaymunankichis, ima artistatachu rikuymunankichis, nimunkichisman qhawarikusunman videosninta, chantapis nini pichus rikuman waj llaqtamanta, pichus munakun folclorenchista, chimpamuchun, paypis mañakamunman imatachus rikuymunan llaqtanmanta, rikusunman ella, chantapis yachay sumaj yachasunman llaqtanmanta, llaqtanchismanta yachachisunman, cosacha kanman. Entonces, ama chinkaychischu, ama qhipakuychischu, hamuychis apurallata ñawpaqman rinapaq, ya. Kaykamalla kachun, q'aya waj video wicharichimus, entonces chaykama kachun llaqtamasis, q'aykama. Gente, hasta mañana. Adiós.